sibonga uNkulunkulu ngoba ke uthi masimbongeni phakama kwethu ayondando isuka kuthi intando isuka kuyo ukhulu asiyenzela khona uThixo ngizombonga ke namhlanje ngithe Nkosi bendilele indawo sibaza ukufana inguye qha wazi kungasezongilosi ngiyedwa wazi kodwa ke ngiphakamisile into ezothi ndiyabonga somandla ndiyabulela ubukho bakho empilweni yami ndikubonga nasezifemelini zabe ezifutshane ndibonga ubukho bakho ndibonga ungandiyekelelanga ezantsi emhlabeni umane undiphakamisa ndisiza apha enkonzweni ndingahlelanga ezantsi emhlabeni noba ziyafika ezo nkqwithelo ziza kubetha zigqithe zabe ndime ngeenyawo ngoba nethemba elinguye endinalo ngaphakathi kaloku ndamkela umoya wengcwele kaNkulunkulu ngoba uthi andinikanga moya wabo kuba ndinika umoya amandla ndiyambonga kuNkulunkulu ngaloo nto ndithi Nkosi ndibulela ngentombi endlini iyabasa bikhe ubhala zabuyisile athi awu Nkosi yam mhle majehova ngobonga amaxesha xa simana singena kulaa mnyanga sihlali yenzeka izinto xa singena kulaa mnyanga sawuzicela kuthi iyazenza ndiyambulela ke nalapho simane sibonisa ke kule laptop yakhe nasi ke-results zam hayi Nkosi sithe Nkosi uba uyasebenza uba ngohlobo zangatshintsha angajiki ahlale esiphulaphula noba akasiboni amazwi ethu angeqeza phaa kuye entloko uba kwakusithiwa kanene Nkosi noba sesibhukile esiphangelayo naba wabami ndiyambulela uNkulunkulu ngokuphulaphula kwakhe ndithe Nkosi mandela hlobo siphela mphethe ngalo ndibulela ke ngomzali wam userayithi naye ukhona uphilile uhleli naye nosista wam uhleli bayakhonza nasista wam uyakhonza naye kwelaa cala ndiyambulela ke empilweni uNkulunkulu nantoni andenzela yini esazawundenzela uba usazawundenzela ayiphelelanga apha kuphakama usekukhula azawundenzela khona ndiyambulela ke nalapha uzawundenzela eleke ndicela zange ngandenzela ndicemile uyandenzela akho nto ndimine wanithi hayi zange ndenzele eleke ndisithi ndiyacela uNkulunkulu uyandenzela uNkulunkulu ndiyabonga ke ngaloo nto ndihla enkosi ndiyabonga.